Hari ini ada satu pasien yang datang ke saya dengan keluhan batuk kronis. Jadi batuk kering yang sangat profuse ya, yang sangat sering batuknya, bahkan setiap bicara batuk, setiap aktivitas batuk gitu. Dan itu sudah berlangsung selama 11 tahun. Kita bisa bayangkan 11 tahun dalam kondisi batuk terus ya. Sehingga sampai keluarganya pada saat masa Covid kemarin mengungsikan ataupun disembunyikan di kamar terus karena khawatir dikira Covid gitu kan. Kondisi badan baik-baik saja ya, keluhan yang lain tidak tampak kecuali sedikit nyeri-nyeri pada persalinan, itu pun juga seperti hal yang wajar gitu. Kemudian dia sudah berobat ke berbagai macam dokter ya, termasuk dokter paru, dokter penyakit dalam ya, dan memang kondisi foto ronsen segala macam baik gitu. Kemudian diberikan obat-obatan dan memang qadarullah sampai sekarang belum ada perbaikan dari batuk yang masih terus batuk yang sangat profuse sekali, batuk yang sangat sering sekali. Jadi dia datang kepada saya, kemudian saya mulai melakukan anamnesis ulang, ternyata ada keluhan-keluhan yang saya curiga ke arah autoimun gitu. Masa semua di autoimun kan tidak, karena memang kalau tidak ketemu penyakit apa-apa kita harus berpikir jangan-jangan autoimun gitu. Dan saya berpikir jangan-jangan ada sesuatu di parunya, interstitial lung disease misalnya, yaitu penyakit paru interstisial yang ini tidak tampak dengan foto ronsen biasa. Mesti dilakukan pemeriksaan lebih lanjut dengan pemeriksaan scan ya, scan dengan MCT misalnya, ataupun scan yang resolusi tinggi gitu. Karena dengan itu baru akan kelihatan, kalau foto ronsen tidak akan kelihatan. Dan memang betul setelah dilakukan, saya coba lakukan beberapa pemeriksaan autoimun seperti anak profil, tampak ternyata dia skleroderma. Tapi tidak muncul pada badannya, tapi sklerodermanya itu ternyata mengarah kepada interstitial lung disease yang ada pada paru gitu. Jadi akhirnya tegak diagnosis sebagai interstitial lung disease dengan penyakit utamanya adalah skleroderma. Para pemirsa sekalian, ini artinya kami perlu sampaikan bahwa autoimun itu tidak harus sesuai dengan kriteria klasifikasi yang ada. Harus ada keluhan nyeri sendi, keluhan rambut rontok, keluhan ruam-ruam pada wajah. Tidak mesti seperti itu. Prinsipnya adalah ketika ada satu keluhan yang tidak bisa terdiagnosis pada satu penyakit tertentu, maka wajib buat kita mencurigai bahwa dia adalah ada autoimun gitu. Dan ini sudah sesuai dengan apa yang ada pada pasien saya ini. 11 tahun batuk profuse, tidak ketahuan penyakitnya apapun, ternyata setelah dicek autoantibody yang muncul, SCL-nya yang positif, artinya dia mengarah kepada skleroderma. Dan skleroderma ini ternyata paling sering menimbulkan interstitial lung disease pada parunya. Terjadi semacam fibrosis pada paru sehingga dia akan terus merangsang batuk yang sangat profuse gitu. Dan kadang-kadang muncul wheezing, muncul suara mengi ya, karena ada saluran paru yang semakin lama semakin kecil. Maka ini adalah satu kehati-hatian buat kita dan buat para dokter tentunya, kalau ada keluhan-keluhan yang tidak terdiagnosis secara normal, maka wajib buat kita mencurigai autoimun dan kemudian kita teruskan dengan beberapa pemeriksaan autoimun yang lain.